Halo guys, gua hari ini kedatangan action figure dari One Piece. Ada 4. Yang pertama ada si Monkey D. Luffy yang gear 4. Yang satu lagi ini Luffy juga tapi gear 2 yang Red Hawk. Sama Sabo ini boxnya agak damage tapi nggak apa-apa lah. Terus terakhir ada si Trafalgar Law. Jadi gue tuh hari ini tuh mau nge-reviewnya cuman satu plus unboxing yang si Trafalgar Law ini. Langsung aja kita buka, kita cari dulu gunting. Jadi ini tuh ada ininya apa? Executornya, ada tatakannya juga, plus pedal. Kita bikin dulu. Kita review dulu bahan-bahannya, bahan executornya sama tatakannya. Nah jadi guys, ini tuh action figure yang udah gua unboxing tadi. Langsung aja gua mau review ini. Nah ini tuh bahannya tuh dari PVC dan bener-bener mantep banget sih. Gradasi warnanya juga bener-bener pas banget sama kayak di anime. Ini kayak ada efek bolong sama tembakan-tembakannya gitu. Ini tangannya juga putus sih karena emang ini habis bertarung sama si Doflamingo gitu di Dressrosa. Nah terus ini tuh ada tatakannya juga dari plastik mungkin. Terus satu lagi ini ada pedangnya. Gak kalah keren juga, ini mirip banget sama anime aslinya. Nah buat kalian yang gak tahu atau lupa gitu pengen lihat lagi di mana si tangannya putus gara-gara Doflamingo, nanti gue liatin. Jadi itu aja guys dari gua video reviewnya. Next gua bakal unboxing lagi ya action figure yang lainnya. Pokoknya buat kalian dukung terus gue, like sama share ke teman-teman kalian biar gua terus unboxing action figure One Piece terutama, dan mungkin nanti next action figure yang lainnya juga gua bakal review. Pokoknya jangan lupa di bye.